Tini khe 24 July 2024, bdu sal Wednesday, tini ni sal wo no Ambasa ni Masurai Bazar wo chini takhu Parmeswar Reang no mthoi yagmo no tui ye keha rally khelai ou, khe boro ni deing yo tini chini takhu Parmeswar Reang ni nouhbrouh no government job ri yagma ni baoh panda wo demand tinglai ou. Chini Bru ni NGO gbangma bodei khe krungha wo pal khe bo rally khelai ha. Bodei khe chini Bru ni NGO rao tini kau baha khe rally khemo rao no nuh ye bari khe tini khakchang ye ma tong ou. Buskang ni sal wo pho chung joto bodei khe jeba tini samung nang thing rao wo chung bodei khe kau baha lama khe tonglai nai are hing ye asa khe phi ou. Nrao joto no bo video pai ri nai mani baoh panda wo ma kaba ou. Justice! We want justice! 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 We want justice! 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 Thoinai Parmeswar Reang ni nouhkhong sorkar chakri ma ri nai! Ma ri nai! Ma ri nai! Thoinai Parmeswar Reang ni nouhkhong sorkar chakri ma ri nai! Ma ri nai! Ma ri nai! Yaga choba chole nai! Chole nai! Chole nai! Yaga choba chole nai! Chole nai! Chole nai! মৃত পরিবারকে একজন সরকার চাকরি দিতে হবে! দিতে হবে! দিতে হবে! নইলে আন্দোলন চলবে, চলবে! নইলে আন্দোলন চলবে, চলবে! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! মৃত পরিবারকে ক্ষতিপূরণ দিতে হবে! দিতে হবে, দিতে হবে! মৃত পরিবারকে ক্ষতিপূরণ দিতে হবে! দিতে হবে, দিতে হবে! নইলে আন্দোলন চলবে, চলবে! নইলে আন্দোলন চলবে, চলবে! মৃত পরিবারকে সরকারি চাকরি দিতে হবে! দিতে হবে, দিতে হবে! মৃত পরিবারকে সরকারি চাকরি দিতে হবে! দিতে হবে, দিতে হবে! নইলে আন্দোলন চলবে,